Nyob zoo na, kuv coj nej mus saib rau cov hluas nkauj ntawm no. Tus ntawm no yog nkauj zoo tab tom chais txiv taub ntoo. Taub ntoo liab liab ntxim qab kawg li na. Ces los rau sab tom no muaj yog xws li tus me niam nkauj npaub thiab tus me niam kab zuag uas tsis tsis tsais na. Nyob zoo niam kab zuag tsis tsais. Tus no mas tsis ua neeg tsis tsais mas thib ib, tab sis tus neeg ces kuj tsis tsis tsais pes tsawg thiab, tham maj das xwb thiab. Nej cov mas tseem qhia zog kuv cov nej ua niam yau niam yau tas li, tej nyiaj tsis xa. Npaub tseem tsuav dib. Koj tsuav hauv lub phiab ne. Tsuav kiag nram tsob txiv maj, ko taw nram tsob maj tees les. Yog. Ces cov no kuj yog nej mus de nrad los? Saib hluas nkauj na, saib hluas nkauj tuam qaub. Txhais tas los ib pliag ho tso tuaj ces noj. Ib pliag muab hlais hlais noj ntxuag mov. Tuav kua txob kom ntau mas. Thaij los mas. Puas qab thiab? Qab kawg puas yog? Saib tus hluas nkauj no sib pub na. Hluas nkauj, hluas nkauj hluas nraug. Thaum sib hlub mas sib hlub, thaum sib chim tuaj mas niam sib nkaug rau hauv Face, YouTube no yom. Xws li yam li nkauj Hmoob Amelikas thiab nraug Hmoob Nplog na. Thaum sib hlub mas qab zib tshaj zib ntab, thaum iab tshaj mas tseem iab tshaj tshuaj dab, yam li hais sib ceg mas phab mas lois tuaj li lauj. Tab sis mas dib ces tsis tas kuv li, kuv mam ua no tag kuv muab daus rau lub tais mam li. Poob niam yau txhob khaws cia ntshe nws twb tsis laib dhau. Tus dhau ntawm nej ncej koob. Ho muaj ib zaug nws twb nrog kuv tham xov tooj kab zog, es nws tuaj nram tsev nws hais rau nws tus me nyuam, me nyuam koj pom kuv lub xov tooj. Xov tooj tais rawv, nws twb tais rawv, nws twb tham rawv nws xov tooj, me na koj pom kuv lub xov tooj os, kuv mam xav luag tias, me ntxhais koj pom kuv lub xov tooj na? Tsis pom a no, nws mam tias, o kuv twb tham xov tooj los koj tseem nrhiav kuv lub xov tooj. Tej thaum Saib cov hluas nkauj no nyias ua nyias hauj lwm na. Peb tug poj niam na, niam loj, niam nrab, niam yau na. Niam loj yog kab zuag na, niam nrab yog nkauj zoo na, niam me yog nkauj npaub na. Tus txiv hnav tsho liab, nag hmo yog kuv, peb tug no nag hmo kuv peb tug poj niam, tab sis kuv muab muag rau tus hnav tsho liab no na. Kuv muab muag ib tug yog uas kab zuag ces kuv muab muag 300 dollar na. Ho nkauj zoo ces, nkauj zoo ces muag 200, ho nkauj npaub no ces muag 100. Niam loj vim tias thaum kuv yuav mas kuv yeej yuav nqi kim kim los ne. Vim tias niam nkauj npaub no yog kuv mus yuav cov teeb liab teeb ntsuab los ces pheej yig me ntsis. Ho nkauj zoo no ces, nkauj zoo ces kuv pais yuav xaum xawj tom hab has na nkauj zoo na. Ho kab zuag mas kuv mus coj kiag pem tsev tuaj na, coj kiag pem niam tais txiv tsev os. Mus zij los na. Es peb ua luam ne, yam li Suav ne, Suav ua luam no tiag. Yus 6,000 dollar ntawd yus coj kiag 1,000 coj mus 2,000 yus yuav tau tus mos tshaj nej peb tug ntawm ko lawm. Tsis ntev ces ntshe tau kuv ho yuav los kuv xav tias 6,000 ces twb tau peb tug ces kuv thiaj lam. Ho kuv mas tau kuv ho tsis yuav thiab los kuv tsis muaj mov yug na. Es kuv noj mov ntau kuv tsis muaj mov yug kuv thiaj tsis txim siab muaj muag kiag. Kuv twb mus yuav tus niam nkauj mos ab los lawm. Ua yam xab lawv xwb, niam nkauj mos ab tib txiv lws los tib nyiag kuj nyiag tag. Thaum ntawd yom, nws yuav ntus niam yau los es twb kib qe kuj nyiag nws noj na yom. Niam loj thiab niam nrab neb txhob hais dab tsi os. Kib qe xwb kuj nyob tej ntawm me xwb na. Niam yau twb yuav nqi qis dua neb na, neb twb khav khoob dab tsi na. Nkauj zoo nkauj chais kom suam ntev ntev thiaj li ntxim qab. Tsis ntse os. Pauv rab ntawm npaub ho. Nyias rab yom. Xav hais tias tsis muaj lawm ces sib qiv siv no mas los. Txawm li cas los peb niam loj niam yau muaj kav sib qiv lawm. Yog, rau qhov tias muaj ib tug tus txob no xwb ne. Muab kuv cov poj niam no muag tag rau laj li lawm ces cav nco thiab. Tsis muaj tus ua zaub ua mov yus noj, ntxhua yus khaub ncaws, tu vaj tu tsev, yus pov loj leeb tso lauj. Hnub twg nyiaj tag ces pem nyob nkaum qab choj los xwb ntag. Saib cov poj niam no lawv tuav qaub no. Kov xov tooj xwb na yom. Tso kiag hauj lwm rau lawv ib puas tsav yam tag nrho, yus ces kov xov tooj nyob xaj, tus twg ua tsis yog ces hais tas nyuaj siab dab tsi li na. Zoo kawg nkaus li os. Niam nrab, niam yau, rau siab ua mas. Neb tsum ntsia niam loj ua thiab me. Neb twb chais tsis tau tag neb cov ne. Cov kua txob. Ub, koj tuav kua txob tsawg dhau. Los nrog peb noj dib tuav thiab noj txiv toj ntoo tuav na. Hnub no zoo caij zoo nyoog es peb tug xaum xwb los peb tug hluas nkauj no los tuav rau peb noj na. Peb mam tuav dua na yom, toj ntoo tshuav ntau, tseem tshuav ib lub ntawm no tsis tau chais na. Xws li yog ib leeg tshuav ob lub, no loj ces peb leeg ces rau lub diam na. Toj ntoo xwb muaj ntau heev li, tsis txhob poob siab na. Nej noj tsis txawj tag li. Lub ntawm no na, lub no yog lub toj ntoo no. Zoo nkaus kawg li hos. Lub maj txiv tawm lawm. Muaj kiag ib lub txiv nyob no. Yog kawg qhov no mas, yog qhov tus ntiv tes xoo ua li no. Nkaj Zuag, koj ua dab tsi tuaj los kuv lawm na? Ua kua mis, ua kua mis na, niam loj. Nej peb tug ntawm ko, lub twg lub mis muaj kua tshaj? Kuv tsis tau muaj tus muab rau noj. Koj ces muab rau koj cov txiv neej noj tas. peb. Zoo hais kwv txhiaj zoo. Tuaj peeb nuaj los nab tas na. Hais kwv txhiaj lauj. Es ua cas nej twb tsis muab ham faib kiag nruab nrab ntag los? Thab maj naus no kiag ntag. Kwv txhiaj peb mloog na. Koj npaub koj tus kuv niag poob poob sab. Koj muaj nqos muaj nqos. Txiv leej tub, cas wb ua nkaus thiab twb tsis ua nrog, thiab ua nrog dam doo hais zoo ua luaj no. Yog wb dam doo los sib tau es wb nom los wb li ua, es wb tsis nom ces wb pw li npua. Ua zoo ne. Nej cov ko na, thaum ub twb hais kwv txhiaj cov laus tsis hais kwv txhiaj na los. Thaum ub kuv hluas kuv kuj hais thiab hos, tab sis kuv laus no es kuv tsis paub hais kwv txhiaj. Thiab tseg ntev, tseg ntev ntev tsis hais os. Txog thaum ub ces lub des teev lub lwg kom txog twg kuv txog twg no xwb, ces koj txog twg kuv thiaj txog twg. Kuv rov qab hais dua mas. Sim neej no es wb ua nkaus ua nrog es kuv tias cia wb tham xwb es wb tsis txhob ua los kom nim tsis kam kiag mas kom nim cia ua es thiaj li muaj siab es ua ua niam no kom tsis xav yuav kuv lawm. Nkaus li thaum, nkaus li nim no Lis Koob thiab Nuj Ntses lawv hais xwb, Lis Koob tias yuav laj lim mas kuv teb tias lub des twb tsis teev lub nrhab es kom mus ua ntej los kuv thiaj tsis xav lawv qab no. Yog es kuj thiaj li hais tias kom tus kom es kuj tus kuj tsheb cav. Es kuv thiaj li chim chim es tsis xav lawv qab. Kuj tus txog tom Phoos Xa Vam na has cas kuj tsis paub nyob es kuj ncig zos mus txog saum lav los kuj nco kom es kuj thiaj hu xob toom lus le kom cia li tuam ko taw tuam kiag. Kuv mam li los tau pom kiag pem khau tsheb mas nkag nrho tom Npaj Thab. Lab dag si xwb. Txhob chim na, peb hais kwv txhiaj xwb, peb kawm kwv txhiaj. Kuv mam li hais kiag tias, kuv rau koj tsuag mas. Kuv mus tso hauv tais hauv ces